Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Epa Jayantika prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Buda Pon wuku Medangkungan, tanggal 25 Juni warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, silih tunggil daging acara sane dahat kajantosang olih kramane ritatkala rauh ka Pesta Kesenian Bali, inggih punika drama gong tradisi. Pinaka jalaran nagingin rasa kangen krama majeng kesenian drama gong, sesolahan puniki setata kakosekin pangunjung. Sesolahan sekaa drama gong Sentananing Samudra saking Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero, Kecamatan Kuta, sane ngangganin Duta Kabupaten Badung ring kalangan Ayodya, sane mamurda Katgamaya. Drama gong puniki untengnyane nyeritayang indik kepahlawanan tur matetujon nangiang rasa eling antuk kaperluan saha nilai kepemimpinan sane adil, munggahang latar fiktif ring padukuhan Pandan Singit miwah Kerajaan Chandra Negari. Cerita inucap madue tokoh utama I Made Ripta, truna sane dados pemburu sane nenten nyelapang antuk manah putri raja ritatkala maboros ring tengah arangse. Raris saking pamargi punika kabungkah sapasira sayuwaktinyane I Made Ripta, sane pinaka putran raja Kerajaan Surya Negara. Sesolahan puniki dahat ngedautin manah krama sane tresna ring kesenian drama gong. Pada malam ini kita akan membawakan lakon yang berjudul Katgamaya, di mana Katgamaya itu tersendiri menceritakan Made Ripta yang mendapatkan anugerah berupa keris kecil Maya-Maya yang akan dapat menolong dirinya suatu saat nanti ketika terdapat bencana. Namun keris itu sendiri pun juga akan menjadi senjata yang bisa mengambil nyawanya. Nah, drama gong Duta Badung ini sendiri bersama personil, bersama 16 penari dan 26 penabuh, di mana prosesnya pun berjalan 3,5 bulan, yang dibina oleh Tuaji Lanang Subamia dan Pak Wayan Warsa sebagai pembina drama, dan Nyoman Tri Sugiantara dan Gede Suparka sebagai pembina karawitannya. Sesolahan puniki pinaka cihna yening krama gong kantun madue daya hidup sane kukuh ring sajeroning panglimbakang budaya Bali ri tepengan mangkin, utamanyane ring tengahing alikan globalisasi sane setata ngreredang kapikukuhang identitas budaya lokal. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, sesolahan Utsawa Parade Gong Kebyar Anak-anak Duta Kabupaten Gianyar miwah Kabupaten Buleleng dahat nglangunin manah penonton ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center, Denpasar. Kabupaten Gianyar sane kaanggenin sekaa gong Prajahita Suara, Desa Blahbatuh, Kecamatan Blahbatuh, raris Kabupaten Buleleng kaanggenin Sanggar Seni Santi Budaya, Banjar Tegalantang, Kelurahan Liligundi, Kecamatan Buleleng. Ring sajeroning Pesta Kesenian Bali, setata nyuguhang utsawa utawi parade gong kebyar anak-anak, sane dahat ngadautin manah turmaning uratian kramane. Duta Kabupaten Gianyar sane kaanggenin sekaa gong Prajahita Suara, Desa Blahbatuh, Kecamatan Blahbatuh, masolah ring sisi kaja panggung, raris Duta Kabupaten Buleleng inggih punika Sanggar Seni Santi Budaya, Banjar Tegalantang, Kelurahan Liligundi, Kecamatan Buleleng, magenah ring sisi kelod panggung. Makakalih sekaa inucap masolah magantian sane kakawitin saking Kabupaten Gianyar, sane nyuguhang tabuh kreasi anyar mamurda Darami Nadi. Tabuh kreasi inucap nyeritayang indik energi gumi ring sajeroning kauripan reriptan Putu Widatama. Selanturnyane, kasolahang tari Cendrawasih. Ring pamargin parade gong kebyar anak-anak, sane setata kajantosang inggih punika dolanan anak. Sekaa gong Prajahita Suara Blahbatuh ngunggahang sesolahan sane mamurda Gayung Batu, nyeritayang indik kauripan anak-anak ring Blahbatuh. Antuk kawagedannyane, batu kabakta ka tengah kotak nganggen batis. Sapasira sané sida ngenén kotak inucap majanten dados Jayanti. Selanturnyané, utsawa Parade Gong Kebyar Anak-anak saking Sanggar Seni Santi Budaya Puri Kanginan, Kelurahan Liligundi sané nyuguhang tabuh kreasi anyar, bes sesuluh-sesuluh sané pinaka sesuluh ring sajeroning ngemit kauripan madasar Tri Hita Karana. Tabuh kreasi puniki karipta Ngurah Agung Reski Restuaji. Wusan tabuh kreasi kasolahang tari Sweta Pangkaja. Sesolahan pamungkas Duta Kabupaten Buleleng inggih punika dolanan mabenteng-bentengan, sané nyeritayang palalian anak-anak sané embas ring tengahing krama Buleleng ritatkala masan penjajahan. Dolanan inucap matetujon antuk nangiang rasa patriotisme, ngemit tanah leluhur, saha nglimbakang rasa pasikian. Makakalih sesolahan sanggar inucap sampun prasida ngedautin manah penonton. Anak-anak sané masolah taler gegiras pisan, ritatkala maktayang wirama miwah gerak khas Gong Kebyar, sané pinaka tetamian budaya seni pertunjukan Bali. Gegiras saking penonton antuk ngaksiang taler ageng pisan, tios rauh saking Gianyar miwah Buleleng, wénten taler krama umum sané rauh ring PKB sané kalangen. Yadiastun ritatkala Duta Gianyar nyolahang tabuh kreasi naenin sabeh, nanging nénten ngirangin gegiras penonton antuk ngaksiang sesolahan budaya inucap. Winata, Bali TV. Indik sesolahan anak-anak SLB sajebag Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ené pijetang lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruruhé matajén, matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh. Awaké né makatang. Awaké sing kodas, awaké sing ngidang wak kenjal, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma sebelum ngisi, pijetang awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengket beli lo. Pemelan né. Pemelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Nengké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Ya, ini awaké bé sehat. seger kakalanya, Nyai. Oh, Beli. Oh. Hai. Pamiarsa, Reksadana Seni Anak-anak Sekolah Luar Biasa sajebag Bali kalaksanayang ring Gedung Ksirarnawa Art Center Denpasar pinaka edan Pesta Kesenian Bali kaping 47. Para siswa nyolahang makudang-kudang tarian, drama, tari miwah tari kreasi, antuk kawagedan seni sane kaduenang yadiastun nenten prasida mireng. Anak-anak SLBI Nucap nyinayang kawagedanipun antuk ngigel sane luih. Makudang-kudang soroh tarian kasolahang antuk percaya diri, sakadi tari penyambutan Puspa Resti, tari topeng, tari Sekar Jagat, tari Merak Angelo, tari Wirayuda, tari kreasi Tedung Lalita miwah sane lianan. Ring galah inucap taler kasolahang drama tari sane kasolahang olih Yayasan Anak-anak SLB Susrusa Denpasar, sane nyritayang kauripan anak-anak tuli ring tengahing kramane. Pinaka panyineb kasolahang tari Kecak Ramayana saking SLB Negeri 3 Denpasar miwah tari Selat Bali saking SLB Negeri 2 Denpasar. Dewi Swarini, Bali TV. Indik arja nenten pacang padem, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sajebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali, PKB, kaping 47, sesolahan arja lingsar dados bantang sane kabligbagang ring bedah karya sane mamurda Arja Tak Jadi Mati. Wusan sesolahan, para penonton taler sareng ngicenin paweweh sane magenah ring Gedung Ksirarnawa. Seka Arja Gita Semara saking Désa Peliatan Ubud Gianyar ngangobin para penonton, sesolahan inucap antuk penatannyane olih I Wayan Sudiarsa miwah I Wayan Sukra, sane kairing musik garapan gamelan suling Gita Semara. Arja Lingsar kasolahang antuk malinggih sane madaging akeh tetueknyane. Lingsar mateges gending sane mawit saking sastra, sane madaging akeh sesulik kauripan anggen panuntun sosial. Arja puniki ngunggahang indik gatra sosial ring samian masan kauripan. Ruat Gumi pinaka paneleban saking manah kramane, ngawit saking gatra global kantos alikan ring sektor pariwisata, nglintangin tokoh inucap, kramane kailingang mangdane nunas pangampura majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, tur ngabdiang jagate setata landuh. Rektor Universitas PGRI Mahadewa Indonesia, Profesor I Made Suarta nugesang, yening arja nenten pacang padem salami agama Hindu, tur adat istiadat maurip yadiastun penontonnyane ngreret. Dane maosang arja pinih kapertama nglimbak ring Klungkung, sawatara duk 1914, sane mawasta Arja Dadap. Sekalipun tadi kan bilang penurunan ada dalam versi pementasan dulu kan Arja. Kalau dia berbicara dari apa yang dia baca dari Pak Prof Bandem dengan Pak Prof Dibia, bahwa Arja itu kan muncul pertama kali di Klungkung. Betulnya itu memberikan harapan yang luar biasa ke depan. Tetapi yang kita lihat sekarang tidak seperti pada awal kemunculannya. Doktor Ketut Kodi, dosen ISI Bali maosang, arja maderbe kekuatan dahat luih mawinan nyangkepin sastra, pupuh basa Bali miwah nilai pranayama. Dane ngaptiang arja mangdane setata kauripang. Paling sulit di antara drama tari klasik, Pak. Yang ngigel gambuh harus ngapalang ngigel, jadi. Tetapi arja ngapalang ngigel, ngapalang gending, filsafat. Di petunjuk arja itu tergantung dari penanggapnya. Penanggapnya mungkin dipentaskan di puri, mungkin pentaskan di pura, mungkin dipentaskan di rumah atau di balai banjar. Mangkin, waduh. Dia harus memotivasi banyak sedih, mangkin. Ya. Makanya membuat sedih, marah, roman, dan lain itu sebenarnya emosi penarinya. Ring kala inucap taler I Wayan Sudiarsa saking Sanggar Gita Semara, sane ngajantenang indik panglimbakang arja, jurnalis budaya Atnyana Ole taler naenin nyobiahang indik panglimbakang arja selehin saking budaya modern. Desak Aryani, Bali TV. Indik jangganan tradisional Bali laklak, orti punika jagi katur malih ajebos. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti, nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pemirsa, makudang-kudang ajengan kawéntenan ring Pesta Kesenian Bali PKB warsané mangkin. Silih tunggilnyané janganan tradisional khas Bali inggih punika laklak. Tata cara ngaryaninyané kantun tradisional, malarapan nganggén jalikan miwah saang. Nénten wantah sesolahan kesenian miwah pameran UMKM ring Pesta Kesenian Bali PKB sané kalaksanayang ring Taman Budaya Art Center Denpasar, taler nyuguhang makudang-kudang ajengan tradisional, silih tunggilnyané janganan khas laklak Bali. Pangunjung sané kayun nyicipin janganan tradisional inucap, sida langsung ngaksiang tata cara ngaryannyané sané kantun tradisional inggih punika nganggén jalikan tanah liat saha nganggén saang. Peminat pengunjungnya sangat banyak ya, apalagi kayak di sini tuh kita masih tradisional, masih asli gitu. Kita sama sekali nggak pakai pewarna, nggak pakai pengawet sama sekali. Semua pewarnanya asli. Kalau laklaknya dari daun sugi ya, nggak ada pakai pewarna sama sekali. Mapangarga 10.000 rupiah aporsi, pangunjung sampun sida ngajeng tur ngrasayang laklak Bali, fresh from tungku. Sukma, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksma antuk kuratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.